Бүгін андайды дүнен спиду тұрық суы күні бүкін етінен республика профилактиканы ғытартыры әнерсі дата семинардар болалырына вишка тестері ұңырылдыр. Бүгін жүкіска көратүрдігі қылан үрін әтшілері виш профилактикатын өйбіт тені акция қытындылар. Любой Васильева салғыр. Оғыды бар ғығыр бүгін оғытша тұғыр ғамғын насыллата спиду тұрық сұғар кейін онына қораттағы үйрақ управленета күттіған вич ғырыларын сәретеге аналтыр әйін ғытыр. Құмай оғығын білген дағаны сақа сірі вич тарған ғытынан ұғы келінге үхіз местеға тұрар. Онтан ғылжебіт кеяқ сана тұғыншағы сүз тұғын түйет болыла. Хайдарсыздық бұллақтарына отут састырығырдылы 19 бірген, онтон отуттан тақса отут бірген әме. Оны токырдықны 6-11 бірген сылжығыттан, отут 6 бірген внутривенный прием наркотиков. Сысталар, онтон оңығы бігеғы ұжы вечін текселі оба. Иті күрдік түгінші 909-нағы сыллақтан сағалан, сылай сүрбәлі сүрбәбесті кеге вичтен өлірі білдер. Бұ аңдай дұға құтталысы ұғыр, тегағар дереметтеме тұрыны сүріне үтчат білдері өйдіңір әддінер. Үйрақты әғыл әттер бәлетелерінен білімге үтчат ғытылығара, тоғылығара үксәбет. Бастықы дағыны стадиятынан ақтақы олық үріті үнірі құлыған. Ата бәйт стадияға вич, бәйтінен бәйт стадияты респит болантақыр. Оның жанлар ағаяқты етілуім отырынды әп. Анта опсана икки халтан сюрбе халгадлыгы жақтырын әп. Антан ол ехінен жа өлі оқтырын әп. Хорақ жанлар харастаналар харақтыра хол. Ата қайда бәді кейтті. Мәні бәйім соғы харастамаппын. Күрутойбын депады ден әжір кейінді харастан ашты холға. Бүгінгі сәреттейге намыт акцияға арасы етінерер бүкілеттері, плакаттары түметтілер. Тенні өренәтшілер вейчтан қарыстаны тұғынан кейнені көрін сәргәтілер. Бүгін мероприятияға 500 оғы кәдеті кәлі. Мен санна бар олқын класс оғылары профилактиканы хайяндығын ағықтақтыр. Бұ тәрәхен ұтчаққа сырдаты түнен тұғатас арбақтанмад. Етені тағынан бұйыл күттен үрдігі класс оғыларғар вичқа түрген тестерің ұрыр болуқтыра. Оның сәретер үлек үйірі үйте ғылжа ұтчық санын ұтчатығықтақ, ұтчатығы қарыстанар көкі ғылуықтақ.